Walaupun pada masa itu kita telah berada di dalam kubur. อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ให้มาสนับสนุนสื่อคุณภาพเช่นนี้ อย่างน้อยที่สุดก็คือ ขอดุอาให้สถานีวิทยุอัตตะอาวุน ได้อยู่ต่อไปคู่กับสังคมตลอดไป อินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สถานีวิทยุอัตตาวุนเรดิโอ และตาวุนทีวี เราพร้อมที่จะพัฒนาสื่อมีเดียให้ทันสมัย และเท่าทันโลก ด้วยมิติแห่งอิสลาม ทุกคนก็ให้กำลังใจด้วยค่ะ แต่ว่าเราไม่เข้าใจภาษามลายูนะ แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ ที่คุยก็เป็นคนสามจังหวัดหมดเลย เวลาโทรหาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าตอนนี้ฟังตะอาวุนอยู่นะ แล้วเราก็บอกว่าเปิดลำโพงเลย แล้วเขาก็บอกว่าเงียบๆ นะ พ่อเขากำลังสอนดุอา สอนอัลกุรอานอยู่ เราก็เปิดเลยจะฟัง ก็ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ เพื่อนเขาเยอะ เพื่อนพิการทางสายตาหมดเลย มาอยู่ปัตตานี ยะลา นรา มีทั่ว แล้วก็จะคุย จะเรียนเรื่องศาสนาก็เรียนในประชุมสายนั่นแหละ เรียนฟังกุรอาน ฟังเทป ฟังวิทยุอะไรก็ฟังจากเพื่อนในประชุมสายอะ ไม่รู้เขาทำกันแบบไหนของเขา แต่ว่าเขาคุยกันหลายคน โยปกติอะ โยจะมีความพยายามมากนะ เรื่องการเรียน แต่ว่ามันลำบากอะเนาะ กับผู้หญิง ทำให้เป็นอุปสรรคต่อเขา ถ้าว่าจะไปเรียน ป.เนาะ เขาอยากจะไปเรียนนั่นแหละ แต่ว่า ป.เนาะ สำหรับคนตาไม่เห็นแบบเนี้ย มันก็หายาก นี่เขากำลังสมัครเรียน กศน. ด้วย เขาอยากจะเรียนกุรอาน เรียนอักษรเบรลล์ เรียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ เขาจะชวนเพื่อนให้มานอนนี่ เพื่อนที่เคยเรียนที่เป็นแล้วอะ มาอยู่ มาช่วยสอน บางทีเขาก็ไปเรียนที่สมาคมที่หาดใหญ่ ความรู้สึกโย โยแบบ โยดูว่าโยต่ำต้อยนะ โยไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เรียน ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำงาน โยอยากจะทำนั่นแหละ แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ทำไม่ได้อะ แล้วก็ให้สถานีช่วยเหลือสังคม แล้วก็งานศาสนาต่อไป อย่าท้อแล้วกัน เพราะว่าทุกคนก็โดนบททดสอบด้วยกันทุกคน คือเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ค่ะ ถ้าคนที่พิการทางสายตาก็ คนที่เป็นเหมือนเรามีเยอะแยะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิการทางสายตาเอย ทางเคลื่อนไหวเอย ก็สามารถดำเนินชีวิตได้เหมือนคนปกติค่ะ ในหัวใจของตัวเองไม่มีคำว่าท้อ ความท้อไม่ใช่อุปสรรค มันจะทำให้เราก้าวเดินต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم قومنا إذا اعوججنا وأعنا إذا استقمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat, ibu bapa, adik kakak, sidang pendengar, sidang penonton yang dikasihi, ahli Ramadan yang dicintai oleh Allah Taala sekalian, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Kita di malam ini sekali lagi adik kakak, kita dibagi peluang untuk sama-sama kita dapat beribadat dan sama-sama kita dapat tunaikan tanggungjawab dan kewajipan kita selaku orang beragama Islam, terutamanya kita masih lagi kita di awal-awal bulan Ramadan sebagai bulan yang berkat yang Allah Taala sengaja hantar mari kita ni untuk nak bawa kita, untuk nak pimpin kita, untuk wi kita mudah masuk syurga-Nya di negeri akhirat. Jadi alhamdulillah adik kakak dah, kita di malam ni, sekali lagi yang mana adik kakak sudah mengetahui bahawa kita di pete-pete dan di male-male dale ruange Ta'awun kita ni nak buka peluang wi adik kakak sama-sama kita dapat bantu, dapat kita bagi tulung adik kakak kepada Ta'awun kita. Yang mana kita semenjak daripada 17 tahun mari dah adik kakak, kita ni tahun ni tahun yang ke-17. Yang mana Allah Taala bawa kita, bawa Ta'awun kita supaya bersama dengan adik kakak dengan secara tak dak lengoh-lengoh, tak dak leloh-leloh dan tak dak jemu-jemu untuk nak bersama dengan adik kakak, untuk nak bagi kebaikan kepada adik kakak, untuk nak bagi pahala, dalam arti kata kita sama-sama mendengar suara Al-Quran dan sama-sama kita bagi ilmu kan adik kakak deh. Bagi adik kakak hok sudah tahu dah, kita bagikan ilmu hok adik kakak tak tahu lagi, dan bagi adik kakak hok tahu dah tu supaya kita boleh betulkan ilmu-ilmu yang kita, insya-Allah Taala, untuk kita dapat keredaan di dunia dan juga di negeri akhirat. Di malam ni adik kakak, sekali lagi dalam pusingan yang kedua untuk hari ni adik kakak deh, kita dalam ruang ni untuk kita bantu bagi tolong kepada stesen radio Ta'awun kita yang mana bukan sedikit kalangan kita lelaki ke perempuan ke yang dapat faedah, dapat manfaat melalui kita atarkan suara melalui udara, yang mana kita yakin adik kakak kata udara ni adalah milik Allah Taala. Tapi oleh kerana kita tak pandai nak guna tu, jadi kita terpaksa kena melalui demo lain mujur itu. Tapi alhamdulillah, kita walaupun bagaimana sekalipun, kita ada juga satu juring untuk kita pakai udara Allah Taala ni wi faedah pada hamba Allah Taala, adik kakak deh. Alhamdulillah, yang mana kita sejak 17 tahun mari ni adik kakak, Tek Me bukan berasa kata pandak-pandak dah lah. Nah, 17 tahun ni panjang adik kakak deh. Dan insya-Allah Taala, apabila Allah Taala bawa kita sampai 20 tahun nanti, insya-Allah kita akan meriahkan, kita akan rayakan, nah, Ta'awun kita supaya lebih gemuruh lagi, supaya kita, nah, supaya suara Ta'awun kita lebih didengari oleh hamba-hamba-Nya di atas muka bumi lagi. Pertama kita yakin adik kakak, kerana Ta'awun ni, nah, kita duk berasa salah satu stesen radio yang kita tengok-tengok tu, ia tak dak dicampurkan dengan benda-benda hok tok-tok molek tu, tak dak lah. Benda-benda maksiat apo gitu, tak dak, dengan lagu ko, dikir ko, lagu India ko, gapo, tak dak lah. Tapi bagi adik kakak hok peseng minat pada dikir, minat lagu India tu, adik kakak gi tengok, dengar-dengar kok radio hok ado tu lah. Tapi Ta'awun kita ni supaya kita bersih. Nah, untuk kita nak dapat keredaan, kita terpaksa kena jaga. Nah, tapi alhamdulillah adik kakak deh. Nah, terutamanya orang-orang tua kita, nah, aba-aba, mak ngoh, cik mak do kita tu sangat seronok. Boleh buka radio sejak pagi tu, tak dak kena katuk-katuk adik kakak. Nah, tambah-tambah di malam ni, nah, setelah mana kita dapat selesai semaye sunat tarawih malam ni adik kakak, Tek Me yakin kata adik kakak masih lagi bersama dengan Tek Me, dan juga di malam ni adik kakak Tek Me bersama dengan Bomo Zulkifli dan juga Acan Zainuddin. Nah, bersama dan juga kaki tangan kita sanggup nak bersama dengan adik kakak untuk nak bagi peluang untuk wi adik kakak boleh bagi pertolongan, bagi bantu kepada stesen radio kita ni adik kakak deh, insya-Allah Taala. 073 491 221 ni adik kakak sebagai talian nak hubungi adik kakak dengan apa panggil, dengan pertolongan kepada Ta'awun kita. Dan insya-Allah Taala, nah, bagi adik kakak hok nak-nak tu, jadi jumlah yang kita sudah dapat sekarang lah ni adik kakak 120,100 kok dah. Nah, 120,100. 100 kod doh. Yang mano kito janji adik kakok satu 63,000 adolah satu peperange. Yang mano kito sudoh mari, langsung mari lebih pado pere Badar adik kakok deh, yang mano peperange yang pertamo sekali yang berlaku di zame Nabi kito tu pado tahun yang keduo, iaitu peperange Badar Kubra. Nah, panggil Ghazwatul Badar Kubra atau setengoh-setengoh kitab tu yo panggil peperange Al-Furqan atau Ghazwatul Qital, setengoh-setengoh kitab tu yo panggil. Tapi insya-Allah Taala adik kakok, sebelum daripado adik kakok nok tali yang masuk, Tek Me nok wi Bomo Zulkifli buleh jupo denge adik kakok dulu, dan jugo nok wi Acha Zainuddin Imam buleh jupo denge adik kakok, dan insya-Allah Taala ado jelok-jelok Tek Me ado nok wak kesipule sedikit, wi faedoh pado adik kakok tente peperange Badar pado adik kakok, sebenarnyo mace-mace yang mano kito jadikan satu peperange tu adolah 63,000 adik kakok. Yang mano kito pilih 12 peperange adolah 12 bule tu, 12 peperange adolah 63,000 untuk kito wak jadi perbelanjae dale stesen radio kito. Yang mano 63 tu kito ambik daripado umur Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nanti, nah, kesempate ni, insya-Allah Tek Me akan bagi tente kesipule daripado peperange Badar, dan kito apabilo kito cukup denge 126,000, 126,000, kito akan goyak kesipule sakut paut denge peperange Bani Qainuqa deh. Ha, peperange Bani Qainuqa. Nah, insya-Allah Taala. Mako di male ni adik kakok, Tek Me nok wi adik kakok buleh jupo denge Bomo Zu dulu, supayo tahu-tahu kato adik kakok ingak pado Bomo Zu, ha, kerano banyok male tak mari. Nah, male ni alhamdulillah dio bersamo kito, adik kakok dipersilakan, insya-Allah. Ya, terima kasih Tek Me. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah deh, syukur kito pado Allah Subhanahu wa Taala. Terimo kasih pado Tek Me dan ruange deh, ruange ช่วยเหลือ สถานี Taawun deh. Makno kato kito marilah taawun untuk taawun. Ya. Deh, sebab kito keno pakak tulung deh. Sebab Tek Me dok oyak tu 17 tahun doh, adik kakok deh. Kalu kiro satu ore ni 17 tahun ni makno kato duk dale masok, ha, duk dale syabab lah deh. Makno kato duk dale panggil วัยรุ่น deh. Duk gagoh, duk gapo doh deh. Tengoh duk nok ungga, duk nok gi laju lagi deh, nok gi cepat, nok gi bangak lagi, insya-Allah. Jadi situ sayo beraso tu, dale ruange kito ni, hok Tek Me duk royak, kato kito, Tek Me tu lepah-lepah mari tu duk guno satu bule tu belanjo tok se wi lebih pado 63,000 deh. Oh tu masya-Allah. Kalu kito tengok satu stesen radio hok duk ado-ado leh. Allah, 63,000 ni buleh jadi ato 10 hari lah apo. 10 hari, 10 hari, 10 hari demo belanjo deh. Makno tu, rando-rando deh. Sebule tu, demo pakai lebih serak pado 63,000 tu. Tapi denge cumak jimak kito tu untuk pakai nok wi ado paedoh sungguh kepado sependengar sepenonton tu. Jadi 63,000 tu tak ado banyok deh, tak ado banyok. Kalu kiro tu Allah, raso tak cukup Tek Me. Kalu ore duk dengar lah. Ya. Deh, ore hok duk dale pengalame. Ya, sebab 63,000 tu, ya, tu, ya. Ore panggil pegawai kito lebih kure sikit sebanyok deh. Lepah tu, ya, hok lebih pado tu ustaz kito hok duk mari ngajar. Iyolah, iyolah, iyolah. Tesen itu sungguh-sungguhnyo kito duk guno วิชา tu lagi, Bomo Zu. วิชา terimo kasih. Terimo kasih. Ha, terimo kasih. Alhamdulillah. Tapi semangat ore hok mari mengajar pun sayo duk dengar deh. Allah, masya-Allah. Walaupun tahu doh kato kalu kiro nge go minyok nge gapo tu deh, raso tak pade lah, tapi nge semangat nge apo nok bui deh. Ore jadi hati ore, jadi guru ni deh, ustaz-ustaz ni, yo raso tu ilmu yo tu nok wi manfaat. Ya. Deh, ilmu nok wi manfaat, dio pun tak ado kiro tu keno buleh gaji atau gapo banyok dok. Tapi nok kiro tu, peluwe hok Taawun wi maso pado ustaz-ustaz kito tu buleh sebarkan, buleh menyampaikan ugamo hok ado-ado, hok dio buleh duk mari ngaji, hok lepah mari gapo tu deh. Lepah tu mari royak pado adik kakok. Hok tu lah lebih buleh paedoh. Tapi di situ tu kalu kito kiro atau kito duk denga berapo tahun doh kalu kito tanyo. Tanyo sayo tu, sayo kato lebih pado 10 tahun Tok Ime. Sebab sayo ingat tu, sayo kelik mari pado Bakok kelik ngaji tu. Mulo tahun 45 apo. 2545. Yo. Ado lagi tahun 47 doh, tahun doh. Tak ado lagi. Tak ado lagi doh. Ha, maso tu sayo duk kelik mari duk rumoh tu, dale sekitar setahun 2-3 tahun tu baru ado ta'awun. Tapi nok royak kato alhamdulillah, lepah pado ado ta'awun tu kito, maso tu bo kito, yo pesen dari yo dulu, yo pusing Tok Ime. Yo buke di kito lagi, buke pesen teke gitu dok doh. Pusing, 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 pusing. Denga teseng denga soro Quran. Maso tu kejut jugo, kejut kato, mai mano teseng ni? Tok biaso denga lah. Sebab banyok-banyok ke teseng kito dok denga tu, teseng lagu, teseng apo gitu lah. Kato sepo Tok Ime duk royak lah, kato mulo-mulo kito buko teseng ta'awun tu denga soro Al-Quran. Yo. Deh, so kito buleh tek, oh, ni maso je bo nok masuk ore be, buko soro ore be. Yo. Deh, buleh tahu, masya Allah. Jadi satu bendo baru lah pado sayo dulu tu, baru untuk kito nok buleh denga soro Quran, soro ore be masuk waktu tu, yo keno teseng radio. Ha, mari doh talie. Kito talie termulo doh. Yo, insya-Allah, kito terimo talie, insya-Allah. Ha, dio terang. Okey, tak apo, yo, baik. Doh situ sayo raso tu denga ringkas lah, sayo terimo kasih kepado Ta'awun Radio, doh Tok Ime dan ore Bapu lah. Nasib baik sungguh ore Bapu ni, sayo raso tu. Ore Bapu ni buleh wak satu teseng, gapo ni, radio ni. Buke kato Tok Ime sore dok. Sebab Tok Ime sore memang tok leh jadi. Kalu takdok takat denga ore kawase Bapu ni lah. Deh, ore Masjid Ta'awun kawase Bapu ni. Dan ore lain-lain lagi hok wi sokonge gapo tu, insya-Allah Taala. Ya, hari tu sapa hari ni 17 tahun, sayo raso tu ore sokonge ni koko banyok, koko tamboh. Tapi ore sokonge situ lah, ore hok pedenga, hok tamboh-tamboh mari banyok-banyok. Jadi ribu-ribu, puluh ribu ore hok duk denga tu, atau 100 ribu ore hok duk denga tu. Kito sikit-sikit sore, insya-Allah saudaro. Dan kito nok ta'awun untuk ta'awun. Deh, insya-Allah Taala denga male ni, lepah tu sayo denga ringkas, sayo nok wi Acha Zainuddin pulok. Buleh, buleh jupo denga kito, insya-Allah. Nah, ya, alhamdulillah. Acha Zainuddin ni pun Allah, ore apo? Sibuk dio, oh, sibuk dio tu. Tapi denga kato ta'awun tak. Masya-Allah, mari, mari. Hari ni lagu mano pun keno mari. Kito denga daripado Ayoh Terene ni, pasal ni, pasal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masya-Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Ayoh. Masya-Allah. Apo khabar? Doh Tok Ime bersamo denga Ayoh Terene kito ni. Ramadanul Karim. Apo? Ya. Buleh ayoh nok kongsi? Male ni. Ha. Nok royak ko anok sayo lah. Ya. Yo wi kepado dulu dah mak wakaf tu lah, dulu wakaf lah. Ya. Istismari, ya. Ya. 2,500. Ya. Lepah tu wi radio ni pulok 1,000. Alhamdulillah. Lepah tu ado ore bertumpeng dari kampung ni 100 ekor. Alhamdulillah. Udin Kamoh. Ya. Lepah tu, Tok Ime doa lah anok sayo tu. Jadi selamat, buleh kerjo. Masya-Allah. Kerano yo kerjo setengah bomoh ni lah. Masya-Allah, masya-Allah, barakallah. Lepah tu yo berjayo selamat di dunio ni, selamat akhirat. Insya-Allah, insya-Allah. Lepah tu sapa pahalo dio wak sedekoh ni kepado tok nenek dio, ya, yang sudoh mati doh. Ya, ya. Lepah tu hok Sujing pun sapa pahalo kepado isteri dio Kamoh yang sudoh meninggal. Ya. Allahu Akbar. Tok Ime doa lah, kerano Sujing pun duk sore-sore. Allah, ya Allah. Selamat lah. Insya-Allah, ya Allah. Itulah yang jadi ibu-ibu dan bapa-bapa duk denga ni. Ya. Hati bulehnyo kito wi lah. Kiro harto kito, duit kito tu, semaso kito masih hidup. Kerano bilo mati ko, tak tahu lah, anak cucu kito tu nak buat asal dak pado kito ni lah. Ya, ya. Kerano ayoh ore tuo ni ado pernoh pengalame doh lah. Ya. Ore tuo dulu tu, dio suami isteri, dio ado harto lah. Ya. Lepah tu dio suami tu dio harto hok dong dio sendiri. Dio nak jua kebun dio tu, nak wakaf jariah lah. Ya. Pado Madinah lagi lah. Insya-Allah. Ya. Mugo dio harto banyok lah kito lah. Ya. Malah lagi tu. Tapi hari tu lah isteri dio tu tak pehe mano, kawe anak pun tak date. Akhir-akhirnyo ado yang jua lah. Maso suami dio tak puah hati lah. Lepah tu lah, dio mati meninggal, pun kato tu. Ya. Lepah tu, ayoh minto lah kalau ibu-ibu bapo yang buleh bui, tidok banyok sikit pun, kito bui lah jariah. Insya-Allah. Kiro harto kito ni. Ya. Ya. Kerano seperti ini, royak tu lah. Dio mati, cari kito tak ado wak kontek pun. Ya. Ya. Kalau ado harto juto, 2 juto pun semuo tu kito akan tinggal. Allahu Akbar. Lepah tu. Ya. Ya, dulu lah. Lepah pado dulu, dulu. Ya. Lepah pado minto, minto. Kito baco. Wi lah. Koda-koda nah. Ya. Itulah sampai ni ya, royak ke ime. Ya. Ya. Atau suami isteri keno kiro samo pehe, samo sehati, samo-samo seugamo, tu barulah mudoh kito nak wak. Jadi, ya, nak wak amale tu, amale ni nah. Ya. Dah jadi, aku tak samo wak payoh lah, hok ni napok, hok ni tak napok. Ya. Hok ni nak wak, hok ni tak wak. Hok ni napok akhirat, hok ni napok kat dunio je. Allahu Akbar. Tegak duduk kat supayo duk banding lah. Ya. Ya. Suami isteri bilo tak ado sepehe lah. Supo ngan telo duk di hujung tanduk dah. Allah. Akbar. Guai sikit, ca, pecoh. Ca, pecoh. Guai sikit, ca, pecoh. Oh, oh. Ni pun kito tak sehati, tak samo. Kecek sikit, balo. Allah. Kecek sikit, ha, balo. Allah. Ya. Ya. Akhirnyo rumoh tanggo jadilah tu. Nah, yang tu je yang kito nak. Ya, ya, ya. Pado, pado. Ni pun banyok doh. Ore dengar puah lah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Oh, ya Tuhanku, dengan barakak bule Ramadan ini, ya, amin. Apo sajo yang disebuti oleh, amin, ayoh kito di Kening, ya Allah. Allah, amin. Mintolah kang bagikanlah, ya Allah, apo yang dio nak no hasratnyo, kalu dio hasrat supayo keluargonyo jadi keluargo bahagio, supayo, amin, kalu dio hasrat supayo anok bini dio supayo selamat, ya Allah. Amin. Mintolah kamu bagikanlah, ya Allah, kepado keluargo ayoh Tereneh kito. Kalu dio hasrat supayo dio muroh rezeki, mintolah kamu bagikanlah. Kalu dio hasrat supayo sihat, minto kamu bagikanlah. Amin. Kalu dio hasrat supayo panje umur dale ketaate kepado kamu, ya Allah, minto kamu bagikanlah, ya Allah, ya Tuhanku, dan mintolah, ya Allah, ya Tuhanku, izinkanlah kepado keluargo ayoh Tereneh kito ni supayo menjadi keluargo bahagio, selamat sejahtero dunio dan akhirat, dan akhirat nanti izinkanlah, ya Allah, supayo dio dapat masuk syurgo, buleh jupo ngan Nabi, buleh sale, buleh terimo surat catate dengan tange kane, buleh minum telago Kausar, dan buleh jupo dengan paro sahabiat-sahabiat dale syurgo Firdaus. Dan mintolah kamu bagikanlah, ya Allah, kepado suding kito di Tereneh ni, ya Allah, mintolah, ya Allah Taala, bagikanlah supayo dio ado teme dale hidup, dan teme waktu di dunio, dan teme di negeri akhirat nanti, terutamonyo akhirat nanti, mintolah, ya Allah Taala, izin supayo dio dapat masuk syurgo, buleh saing dengan Nabi, buleh sale, buleh terimo surat catate dengan tange kane, dan minto, ya Allah Taala, izin supayo dio dapat minum telago Kausar Nabi, ya Allah, di syurgo Firdaus. Dan mintolah dio jupo dengan bekah isterinyo semula dale syurgo nanti, ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Alhamdulillah. Ya. Buleh. Nah, buleh kito bersamo denge อาจารย์ Zainuddin, insya-Allah. Ya, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ramadanul Karim. Sidang pendengar, sidang penonton yang dikasihi sekalian, yang mana sekarang kita berada dalam ruangan, apa ni, Taawun, Radio Taawun. Ya. Nah, ya. Apa ni, wi รายการ ภารกิจให้ความช่วยเหลือสถานี Taawun นะ Taawun Radio และ Taawun TV นะ Ya, sekali dengannya. Parakit ni, pekerjaan ni adalah kerja sangat, sangat penting lah bagi kaum-kaum ibu, kaum bapa, ataupun umat Islam seluruhnya. Dah, makna kata pekerjaan yang sangat penting untuk kita nak ada satu badan dalam kita nak, apa ni, nak bui maklumat Islam kepada masyarakat. Ya. Ni parakit hok besar ni. Parakit besar sekali radio ni. Nah, untuk nak wi maklumat Islam, nak wi pengajaran Islam kepada masyarakat. Kita terima telefon dulu, ya. Terima telefon dulu. Ya, assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Daripada mana ni suara manih lembut-lembut manih molek ni? Pak Narik. Pak Narik, Pak Narik, lepas tu? Tak ado gi Mekah ah? Tak, tadi tanyo kato tak gi Mekah kato. Bunyi kato mama gi Mekah. Ha? Allah. Oh, tu. Oh, ha, ha, ha. Lepas tu? Oh, jago. Jago harto, jago harto. Jago harto. Oh, nanti orang tino kelik. Ha. Tak gi pulok. Haji Ya kito gi pulok. Gi pulok. Insya-Allah. Lepas tu, Haji Ya kito nak royak khabar gapo male ni? Ya. Alhamdulillah. Lepas tu, Haji Ya. Ya. Ya, terima kasih banyak-banyak ya Allah. Barakallah. Minta ya Allah Taala murahkan rezeki kepada Haji Ya kita di Penari ya Allah. Minta Allah Taala panjangkan umur, wi sihat, panjang hidup. Selamat dunia, selamat akhirat ya Allah. Amin. Minta wi akhirat nanti minta Allah ya Allah Taala izin ya Allah kepada Haji Ya kita ni supaya dapat masuk syurga, boleh jumpa dengan Nabi, boleh salam, boleh dekat dengan Nabi, boleh terima surat catatan dengan tangan kanan. Dan minta Allah ya Allah Taala izin supaya dia dapat menerima surat catatan dengan tangan kanan dan boleh minum telaga Kausar Nabi. Dan mintalah ya Allah ya Tuhanku, kamu selamatkanlah perjalanan isterinya yang sedang menunaikan umrah di sana. Hingga dapat anak umrah yang makbulah, kelik tanah air selamat sejahtera ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Salam. Ya. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Baba Ya kita, Baba Ya Haji Ya di Penarik. Ya. Nah, salah seorang yang apa ni, orang kerja Islam juga ni. Ya. Nah, salah seorang yang sangat-sangat penting juga dalam masyarakat. Baba Ya, kalau dikenal Baba Ya Penarik ni. Nah, adalah salah seorang yang selalu wi pertolongan dengan kerja-kerja agama. Ya. Kerja-kerja agama adalah satu sepatah satu parakit hak Baba Ya juga. Ya. Pada malam ni juga bersama-sama dengan kita dalam parakit untuk ช่วยเหลือสถานี Taawun ni, wi pertolongan kepada stesen radio Taawun ni. Nah, yang mana saya sebut tadi, ya, dah, Taawun adalah bukan sekadar stesen radio untuk nak buka berita-berita, nak royak berita-berita saja. Ya. Nah, tapi satu radio, satu stesen radio yang apa ni, buka matang kepada masyarakat ni. Ya. Buka fikiran kepada masyarakat. Kita terima dulu. Tak bunyi. Nanti. Ya. Nah. Kita terima telefon dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Baba. Ya. Ni Fatimah ni. Fatimah, apa khabar Fatimah? Khabar baik. Alhamdulillah. Lepas tu, Fatimah nak royak gapo, khabar apa tik mi malam ni, Moh? Baba boleh tak mari, Moh? Ah, makan dah, makan dah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Terima kasih banyak-banyak. Sega make manih. Oh, nok mitok doa, mitok ore tuo. Ha. Yo. Nenek semuo. Ya Allah. Yo. Betul. Ya. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Insya-Allah, ya Allah, ya Tuhanku, kamu dengarlah daripado Fatimah kito, daripado Derehe ni, ya Allah, apo yang dio nok, apo yang dio hasrat, ya Allah. Amin. Mintaklah kamu bagikanlah, ya Allah, ya Tuhanku, kalu dio hasrat supayo dio murah rezeki, mintaklah kamu bagikanlah, ya Allah, ya Tuhanku, dengan barakat bule Ramadan ini. Bagikanlah rezeki yang lipoh luoh, kalu ado rezeki moh kito, Fatimah kito ni, ya Allah, di langit yang ketujuh pun mintak kamu bagikanlah, ya Allah. Kalu ado rezeki kak Fatimah kito, ya Allah, di patak bumi yang ketujuh, mintaklah kamu wak keluar, ya Allah, supayo kak moh kito ni jadi ore yang murah rezeki, panjangkan umur, mintak wi sihat sepanjang hidup, selamat dunio, selamat akhirat, ya Allah, dan mintaklah, ya Allah Taala, sampaikanlah, ya Allah, jariah ini kepado arwah-arwahnyo, kepado kemuloh-kemulohnyo yang sudah meninggal dunio, mintak selamat di pade mahsyar, selamat di titi sirat, selamat daripado api nerako, hinggo dapat masuk syurgo tanpo hisab, buleh jupo dengan Nabi, buleh sale, buleh terimo surat catate dengan tange kane, dan buleh minum telago Kausar Nabi, ya Allah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Amin. Ya, terimo kasih, Moh. Babo, mau mintak wi Ta'awun babo umur panje. Insya-Allah. Insya-Allah. Amin, amin, ya Allah. Insya-Allah. Amin. Insya-Allah. Amin. Ya Allah, ya Tuhanku. Amin. Ya, alhamdulillah. Ya, insya-Allah. Barakallah. Ya, terimo kasih. Terimo kasih kepado Ya, assalamualaikum. saudari kito Kak Moh, apo tu, Fatimah daripado Derehe. Derehe. Ya, alhamdulillah. Dan sayo makno kato selalu diikuti program kito. Ya. Makno tu sayo nampok kato gini, sayo nok sebut kato stesen radio Ta'awun ni, kito nok banding seolah-olah satu mahalai di atah udaro. Deh, hok nu, hok mahalai kito ado nu mahalai di atah darat. Hok ni mahalai di atah udaro. Ya. Makno tu semuo ore dapat ilmu dengan radio Ta'awun ni. Ya. Deh, ilmu yang kito dapat dari siare radio Ta'awun adalah sangat-sangat berhargo sekali. Ya. Ha, makno tu, radio ni lah dapat nok uboh masyarakat kito. Ya. Nok ado perubahe dale masyarakat dengan ilmunyo, dengan caro pikir yo, dengan caro pikirenyo, dan dengan caro beri tulung pado ore fakir miskin, ya, dengan caro gi tulung dengan kecemase ore, ya, baik rumoh baka ko, air boh di mano ko, ya, Ta'awun sapa. Sapa. Di mano ado tepak kesusahe, Ta'awun sapa. Ya. Nah, itu buke sekadar kato Ta'awun hok kito ni, Ta'awun radio Ta'awun ni lebih gi jauh daripado radio-radio hok biaso. Ya. Radio biaso tu ado berito yo. Ado berito situ sini, ado kade-kade ruange nok jua sponsor. Nah, ruange nok jua sponsor pasal lagu gitu. Buke kito nok itu dio dok. Kerano hok tu caro dio. Satu caro. Nah, satu caro dio. Tapi caro Ta'awun ni berlaine. Nah, berlaine, sangat-sangat berlaine. Kerano kito agak, kito jale di atah dasar agamo Isle. Nah, atah dasar syar'i. Kito jale bawok radio ni atah dasar syar'i. Kalu saloh, kalu gi saloh dengan syar'i, kito tak gi kok tu. Ya. Nah, kito tak keluar udaro bendo-bendo yang saloh silap daripado syar'i, daripado hukum syarak. Nah, inilah radio Ta'awun. Oleh itu, bilo lagi doh kito duk tunggu-tunggu, kito duk nati-nati, sapa maso doh kito keno beri pertolonge kepado radio Ta'awun. Yang mano kalu kito duk tengok perbelanjaannyo hari ye tu, nah, bule ni sangat tinggi sangat, nah. Kito takdok รายได้ lain, takdok apo ni? Takdok หน่วยงาน. Takdok หน่วยงาน lain mari duk wi pertolonge, takdok. Nah, รายได้ lain pun takdok. Makno tu nok wi nok ธุรกิจ hok kito pun takdok. Perniagaan kito pun takdok jugok, nah. Ya. Ha, kito sekadar dapat wi sumbange daripado adik kakok. Ha, sumbange daripado adik kakok. Tengok, kalu tengok-tengok apo ni, gambar-gambar piyo duk ikuti Facebook ni adalah kegiate hok Ta'awun duk jale, duk buat, ha, di hari ni. Nah, baik di segi เยาวชน pun, nah, Ta'awun beri pertolonge. Ya. Di segi ore fakir miskin, di segi anak yatim. Nah, semuo itu daripado kegiate-kegiate Ta'awun. Ini adalah satu kepentinge lah. Sangat penting sekali Radio Ta'awun ni untuk kito nok ubah masyarakat. Marilah kito tolong Ta'awun. Dan marilah kito tolong Ta'awun denge sekadar mano kito ado. Nah, supayo kito ado wak wakah biasolah. Yo. Nah, kito ado sekok, wi sekok, ado duo kok, wi duo kok. Nah, rezeki mano kito buleh hari ni, kito sapa ke Ta'awun. Yo. Nah, lah ni ภารกิจ berapo hari ni kito nok? 10 hari awal. 10 hari awal Ramadan ni kito mari tupu kepado Ta'awun. Insya-Allah. Kito mari tolong Ta'awun kito. Insya-Allah. Bilo lagi kito nok tolong? Yo. Maso Ta'awun duk buko ni lah kito buleh tolong Ta'awun. Yo. Nah, kito nok banyokkan maso ni, kito nok banyokkan untuk modal, yo, untuk kito nok jale lagi supayo seterusnyo. Yo. Nah, itulah, kito wi semangat kepado semuo. Nah, baik sayo sendiri, adik kakok semuo, kito mari wi pertolongan kepado stesen Radio Ta'awun. Insya-Allah. Yo. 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 Baik, meh. Yo. Sayo bahaso Thai sikit untuk saudaro kito dok apo ni, tok pehe bahaso Melayu deh. Jadi ครับ ก็เมื่อกี้อาจารย์ชัยรุดดินได้สรุปนะ ได้กินใจมากเลยครับพี่น้อง แล้วก็อยากจะกระตุ้นเตือนให้กับพี่น้องที่กำลังรับฟังภารกิจนะครับ ช่วยเหลือสถานีตะอาวุนเรดิโอ และตะอาวุนทีวีนะครับ ในช่วง 10 วันแรกของเดือนรอมฎอนนะครับ เราเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับฟังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางวิทยุ แล้วก็ช่องทางทางทีวีออนไลน์นะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ รายการภารกิจช่วยเหลือสถานีตะอาวุนเรดิโอ ตะอาวุนทีวีนะครับ เราดำเนินการในส่วนของสถานีวิทยุตะอาวุนเรดิโอเนี่ย มาตั้งแต่ปี 2549 นะครับ 48 49 นับถึงวันนี้ก็ 17 ปีนะ อิหม่ามนะ 17 ปีนี่ ถ้าเทียบกับคนเนี่ย ก็คือเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวแล้วนะครับ คือเป็นวัยที่มีกำลังวังชา แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าวิ่งไปข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่อาจารย์ชัยรุดดินได้สรุปเป็นภาษามลายูเมื่อกี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเราก้าวไปสู่เรื่องของมากกว่าคำว่าสถานีวิทยุ เราเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ แม้สถานีของเราเนี่ยไม่ได้จะเป็นสถานีที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เป็นสถานีที่ได้มีรายได้อะไรมากมาย แต่ความใจใหญ่ของสถานีเนี่ยก็คือการเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ เมื่อไหร่ที่มีภัยพิบัติที่ไหนนะครับ มีน้ำท่วม มีพายุ ถ้าจำได้ปีหนึ่งนะครับ มีพายุที่ดาโต๊ะใช่ไหมฮะ ที่ทางยะริงเนี่ย ตะอาวุนเป็นสถานีแรกๆ เลยนะครับ ที่ไปถึงพื้นที่นะครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้อง ไปประชาสัมพันธ์ ไปออกข่าวให้กับพี่น้องได้รับรู้ แล้วก็มีการหลั่งไหลนะครับ การช่วยเหลือไปยังพี่น้องของเราที่อยู่ริมทะเล ผมจำได้ในปีนั้นนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของน้ำท่วม เรื่องของบ้านไฟไหม้ เมื่อวานตอนเย็นผมฟังมีอาจารย์ฟาวซี แยนานะครับ โทรมาจากกรุงเทพ อาจารย์ฟาวซีบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าสถานีจากบางปูที่ยะริงเราเนี่ยนะครับ ที่ปัตตานีเนี่ย จะขึ้นไปช่วยเหลือพี่น้องที่ถูกไฟไหม้ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พี่น้องทางกรุงเทพเนี่ยตื้นตันใจมาก อิหม่าม แล้วก็ฝากขอบคุณผ่านอาจารย์ฟาวซีนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำให้ได้รับรู้ว่านี่แหละครับ สถานีวิทยุตะอาวุน ตะอาวุนเรดิโอ ตะอาวุนทีวีของเราเนี่ย ก้าวข้ามผ่านมากไปกว่าคำว่าสถานีวิทยุแล้ว หมายถึงว่านอกจากเป็นสถานีวิทยุที่กระจายเสียงให้ความรู้นะครับ ให้ข่าวสารข้อมูลอะไรต่างๆ เนี่ย เรายังเป็นคนที่นำหน้าในการที่จะออกไปช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ ดังนั้นพี่น้องจะรออะไรอีกครับ 073-491-221 เป็นหมายเลขที่พี่น้องจะโทรมา แล้วก็บริจาคนะครับ เพื่อช่วยเหลือให้สถานีวิทยุตะอาวุนนั้นสามารถที่จะดำเนินภารกิจให้ดียิ่งๆ ขึ้นต่อไปนะครับ พี่น้องสามารถที่จะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ เลขที่บัญชี 038-840-6577 นะครับ 038-840-6577 นะครับ ชื่อบัญชีสถานีวิทยุตะอาวุนเรดิโอ 100.50 มัสยิดตะอาวุนบางปูนะครับ ก็พี่น้องสามารถที่จะโอนเข้ามานะครับ จะโอนช่วงกลางวัน จะโอนช่วงกลางคืน ในช่วงเดือนรอมฎอน เป็นช่วงที่พิเศษสุดนะครับพี่น้อง อัฟฎอล นะครับ การซอดาเกาะห์ที่อัฟฎอลมากที่สุดก็คือการซอดาเกาะห์ในเดือนรอมฎอน อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าให้เหมือนอาจารย์ไซนุดดีนนะครับ ว่าถ้าเราไม่ช่วยตอนนี้แล้ว แล้วเราจะช่วยตอนที่สถานีวิทยุถูกปิดไปแล้ว อัลลอฮ์ มันจะมีคุณค่า จะมีความหมายอะไรครับ พี่น้อง คงช่วยไม่ได้แล้ว นะครับ มันช่วยไม่ได้แล้ว พี่น้องต้องช่วยตอนนี้นะครับ ตอนที่สถานีวิทยุกำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่ ถ้าเราดูตัวเลขตอนนี้ 123,700 บาท มันเพียงพอแค่สำหรับการเป็นค่าใช้จ่ายของสถานีวิทยุ แค่ 2 เดือน ไม่ถึง 2 เดือน 1.96 เดือน นั่นนะฮะ ขึ้นตัวเลขอยู่ 1.96 เดือน เราต้องการอีกตั้ง 10 กว่าเดือนนะครับ พี่น้อง ดังนั้นพี่น้องครับ หนึ่งเสียงปลายสายทางนี้นะครับ ยินดีเป็นอย่างมาก ถ้าพี่น้องจะโทรเข้ามาเพื่อที่จะบริจาค จะมากจะน้อยไม่สำคัญ แต่สำคัญอยู่ที่ว่าพี่น้องอยู่กับเรา ช่วยเหลือเรา แล้วเราก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องในการช่วยเหลือนะครับ สังคมต่อไปครับ Alhamdulillah. Ya, adik kakak deh. Alhamdulillah, boleh. Nah, setelah mano kito dapat dengar suaro daripado Bomo Zulkifli dan jugo beding kito, Cik Zainuddin Nikmah kito deh. Jadi alhamdulillah. Cik Meh selekeh lah bagi adik kakak hok baso tadi yang masuk tu, kito wi selekeh lah. InsyaAllah. Kerano kito ni, kalu kito wak perbandinge duo belah peperange ni, kito masuk dale, nah, peperange Bani Qainuqa lah. Ha, kito duduk akhir-akhir. Nanti bo cukup 126,000 ni, makno kato kito tamat daripado peperange Bani Qainuqa. Yang mano tiap-tiap peperange tu adik kakak yo ado sejaroh, ado didike yang panggil banyok. Terutamonyo Pere Badar Kubra tu, kito lepah mari doh kito 2 hari, 3 hari kito dale peperange Badar tu adik kakak, didike yang sangat banyok yang Allah Taala bagi kepado kito. Tek Meh lebih tertarik adik kakak deh. Bilo kito sebut satu pere gapo-gapo tu lebih tertarik. Tamboh-tamboh yo bagi didike, Bomo Zul. Nah, peperange. Kalu kito nok dengar sekadar nok dengar wi galik tidur, wi make nasik jenero tu yo buleh. Tapi kalu kito nok dengar dale arti kato kito nok timo didike tu, aduh, hok ni yo sedak sekali. Tamboh-tamboh dale peperange Badar ni adik kakak deh, Tek Meh. Nah, kalu adik kakak tali ye masuk, Tek Meh timo tali ye, kalu adik kakak dak tali ye, Tek Meh nok royak-royak cerito-cerito sikit, nok royak didike sikit sebanyok bagi adik kakak deh. Terutamonyo Pere Badar ni adik kakak deh. Hok kito tahu sedio maklum kato berlaku dale tahun yang keduo setelah mano Nabi kito hijrah mari daripado Mekoh masuk Madinah ni. Nah, yo peperange Badar mulo-mulo sekali lah peperange ni kerano berlakunyo, bo berlaku, bo siap, bo gitu ini lebih kure gitu. Nah, jadi akhir lah, akhir. Sebab dale peperange Badar ni, yo ore Isle kito ni, puok syuhada matinyo dale sekitar 14 ore gitu. Syahid kito 14 ore. Tapi puok kafir musyrikin Quraisy tu mati dale sekitar 70 ore mati. Nah, lepah tu yo ado cale isuk jugo 70 ore jugo. Jadi, tapi apabilo sudah pere tu, Nabi gi tanyo lah puok sahabat dio tu, tanyo pendapat kato puok 70 ore ni kito wak guano. Hok tawe ni, tawe ni. Cale isuk. Cale isuk ni. Nabi gi tanyo Abu Bakar pun, Abu Bakar royak kato, kito wak jadi wi yo bayar lah, wi yo bayar. Lepah tu yo bayar, kito tolok yo gi. Lepah tu gi tanyo Saidina Umar, Saidina Umar royak kato, kito bunuh. Allah. Saidina Umar, yo, pesen dio, pesen ore. Tapi adik kakak, hok Tek Meh lebih tertarik sekalinyo Nabi ni, yo terimo belako duo-duo perkaro. Hok Saidina Umar royak seno pendapat yo tu. Nah, hok pasal bunuh. Saidina Umar yo royak kato, suruh panggil waris-waris dio hok agamo Isle ni, mari ambik adik-beradik dio, waris-waris dio hok jadi cale isuk tu, lepah tu ambik bunuh sendiri. Allah. Nah, Saidina Umar royak. Lepah tu Saidina Abu Bakar ni, Saidina Abu Bakar yo ore pesen lembut sikit, yo kato, tak apo, kito bayar, kito wi yo bayar lah. Ado bayar 1,000 dinar pun ado, 300 pun ado. Lepah tu hok satu caro lagi hok Nabi buko peluang bagi puok cale isuk tu, sapo dio pandai ngajar kepado ore Isle, kepado budok ore Isle tu, wi yo ngajar. Apabilo sapo dio ngajar sore cale isuk gi ngajar ore Isle kito 10 ore, yo wak itu. Nah, lepah pado tu, itu. Nah, lepah tu adik kakak dah lepah pado tu, jadi nok royak atau didike kato Nabi kito tu, sakut paut denge, ore panggil sakut paut denge lemoh lembut dio, beraluh dio, caro dio tu. Tapi tidak ado sejaroh lah, Tek Meh duduk baco-baco, dengar-dengar adik kakak, kalu kito dengar secaro perhati molek baco, perhati molek ngalir air mato jugo apo maksud. Tapi tu Tek Meh tertarik sekali adik kakak deh. Ketiko perange Badar ni, Nah, Sayyidina Usman radhiyallahu anhu ni, yo nok gi, Bang Mazu. Yo nok gi sekali, tapi pai perange Usman ni tok gi, pai perange Badar. Nabi tok wi gi ko? Nabi tok wi gi. Kerano maso hok nok tubek perange Badar tu, yo, isteri dio Ruqayyah, anok Nabi tu, yo sakit. Uzur, uzur. Uzur. Nabi royak kato mung duduk nge Siti Ruqayyah lah. Yo. Belo Siti Ruqayyah molek pori teri ni. Yo. Tapi lepah pado tu, lepah pado Nabi kelik mari daripado perange Badar tu, yo, Nabi kelik duk sebeta tu, Siti Ruqayyah mati. Oh, yo, yo, nah. Mati. Mati lah. Yo. Jadi, tapi duk sebeta tu, duk selamo-lamo duk sebeta bo napok tene molek tu, Nabi wi pulok sore lagi. Yo. Anok Nabi namo Ummu Kalsum tu. Sapa Nabi royak kato, bo duk tok lamo tu, si Ummu Kalsum ni yo mati pado tahun yang ke-9, belum pado Nabi itu lagi, tahun ke-9. Mati Ummu Kalsum ni, Nabi pun royak kato, kalu ku ado anok tino yang ketigo, nescayo aku wi pado Sayyidina Usman lagi. Yo, itulah yo, nah, ore panggil dari segi didike kito ni, adik kakok deh, dari perange Badar ni, yo lagu di antaronyo Tek Me buleh wak kesimpule sedikit sebanyok bagi adik kakok supayo kito buleh ikati denge perange Badar hok kito lepah doh lah, adik kakok, doh lepah doh. Tapi sakut paut denge sejaroh tu nanti kito maso dio, kalu kito ado peluwe molek, kito denga sejaroh jadi lenik molek pori tu gini. Yo. Nah, insya-Allah lah, lepah pado ni deh. Yo. Adopun Bani Qainuqa ni, adik kakok, Bani Qainuqa ni yo, nah, peperange ni, nah, yo berlaku lepah pado tu sebeta yo lah. Lepah pado peperange Badar sebeta tu. Jadi nok royak pado kito, bukti pado kito ni, puok Bani Qainuqa ni di antaro puok hok duduk Madinah gak, tapi yo puok Yahudi, tapi yo jadi ore panggil ore jadi jire puok Isle ni hok paling jahak sekali, nah, paro ulamo royak. Yo. Nah, yo tok juruh doh puok demo ni, puok Yahudi. Sebab tu puok kito keno ingak molek, adik kakok. Yo. Jok jame dulu tu sapa kelo ni, yo Yahudi duduk ngenak kito. Yo. Perangai, yo. Nah, lepah tu berlaku, mulo-mulo sekali berlakunyo munafik maso lepah pado perange Badar ni. Perange Badar berlaku munafik. Yo. Kalu maso Nabi duduk Mekoh tak ado lagi puok munafik. Puok mari Madinah ni. Lepah tu peperange Badar, peperange Bani Qainuqa ni deh, nok wi didike bagi kito keno beringak puok kito. Munafik ni dale kalange puok Yahudi jugo lah. Yo, Yahudi, daripado puok Yahudi. Tamboh-tamboh kepalo tu, hok kito keno beloh kito. Abdullah, Abdullah. Waktu tu adik kakok kalu tu, beloh namo. Oh, beloh. Oh, tu. Kalu mari Tani kito panggil beloh lah. Kalu yo umur tuo-tuo sikit, yo mari pok cik loh. Oh, cik loh. Beloh. Sebab tu adik kakok kito keno beringak molek lah. Yo. Nah, tamboh-tamboh Bani Qainuqa, yo gitu. Hok cerito, hok ado royak dale sejaroh tu, yo di segi tok juruh dio tu, di segi tok molek dio tu. Yo kiro satu ketiko, Tek Me ado terlitah sekaligus. Yo. Nah, satu ketiko, ore Isle kito, ore tino Isle kito ni lah. Gi di pasar dio, yo, sebab Bani Qainuqa ni ado pasar dio. Yo. Bani Nadir pun ado, Bani Quraizah pun yo ado pasar masing-masing macam tu. Lepah tu Bani Qainuqa ni, ore Isle kito ni gi di satu pasar, hok Bani Qainuqa ni lah. Lepah tu yo puok-puok Bani Qainuqa tu royak pado ore tino Isle kato, mung keno buko muko. Pakat yo mung keno buko muko. Yo. Kek yo. Masuk kek yo keno buko. Masuk kek yo keno buko muko, buko aurat lah. Buko hijab tu lah. Buko, tok se wi kato itu. Lepah tu yo tok se buko. Yo. Oh, yo tok se buko ni, ado ore jate sore lagi Yahudi jugo. Mari ambik kain kelubung dio tu, ikak di tepak duk nyatok tu, ikak apo kalu kito moh gere lah, ikak di gere. Yo. Ikak di gere. Bo tino tu bangun. Bo tino tu bangun, bo tino tu Tek Me tok ingak kok lah namo apo. Bo bangun pak, jadi kain kelubung tu, hok yo duk kelubung tu jadi buko. Buko. Sapa ulamo sejaroh kato sapa napok betih lah. Nah, sapa napok betih itu. Lepah tu bo napok betih tu pakat suko, pakat gelok, pakat gelok tawo pokok dio. Jadi pun nganyi-nganyi. Kleng, gitu. Kleng lah, tapi tu ulamo dio kato, ore tino kito lolo ni. Ore tino kito lolo ni, kalu sapo-sapo dio buko betih wi napok. Yo kato puok Yahudi gelok ketawo yo, suko main. Suko. Ha, yo keni. Nah, sebab tu Tek Me duk galok-galok wi puok kito pakai stoking gi mano-mano. Sebab ketiko ore tino ni, yo napok betih lah, napok betih. Lepah tu punyo suko ngila lah kalu kito kejak bahaso kapong kito tu. Ngila. Tapi bo belah berlaku masa itulah, yo mari sapa ke baloh, sapa ke gocoh pah tu lah, cerito yo panje. Sakut paut denge Qainuqa. Cumo Cik Min nok royak gini lah. Dale peperange Bani Qainuqa ni nok royak bagi puok kito kato, yo ore puok Yahudi ni ore tok juruh adik kakok, yo jahak. Nah, jok jame dulu-dulu lagi. Hok yo duk ngaruk jok jame dulu sapa kelo ni. Dok ado, ado. Dok ado, ado sapa kelo ni. Ambik tu yo cari jale nok pisoh, nok wi ore Isle kito punoh. Sapa kiamak nu. Sapa kiamak nu, Tuhe janji, Tuhe royak. Sapa kiamak nu. Yo punoh di segi pakaie, Bang Mazur. Punoh di segi makene, kade-kade makene awok kito. Nah, yo nok wi punoh, nok wi kalu kecek caro itu ko, supayo wi aja kito make bare pelek-pelek itu tu, yo nok wi ore Isle kito punoh, otok punoh. Otok punoh. Puok kito nok make dale ketung tu, puok yo je lah belako. Makene puok Yahudi belako. Sebab hok sayo tahu tu supo nge gapo ni, dadah ni. Bare duk punoh ke gapo ni. Semuo lah dadah semuo mari dok debu putih ko gapo ni mari pado dio belako. Yo mikir yo gapo tu. Lepah tu yo seba wi kok negeri lain duk paka duk itu. Sebab yo nok wi punoh. Ore buke ore yo lah. Sebab yo napok tu ore lain buke yo ni jadi buleh nok wak ikut nok wak. Sebab perangai dio tu satu tu apo, Yahudi doh. Ni nok royak kato perene radio ni. Nah, perene radio ni. Nok kecek wi kito, wi umak kito tahu. Nah, hal semaso, hal keadae, lagu mano, apo ni, perangai Yahudi lagu mano, kito ore Isle nok duk lagu mano. Ni perene radio ni. Nah, hok nok untuk nok seba wi sapa mudoh sekali kepado telingo adik kakok di kapung masing-masing tu. Nah, denge radio ni. Nah, denge radio ni lah, inilah kelebihe radio. Pah kelebihe lagu ni tu adolah sangat-sangat bermanfaat sekali. Apabilo kito tulung bendo manfaat, nah, bendo tu lah jadi, apo ni, kelik pahalo kepado kito. Nah, kalu kito tulung bendo bermanfaat dale hal agamo, apokoh lagi nok sio-sio koh? Bilo nok sio koh, nok jadi sajo, nok jadi free koh? Kalu kito wi pertolonge ke atah bendo duk kijo, ore duk kijo atau bade duk kijo untuk agamo. Nah, ni adalah salah satu radio Ta'awun ni, nah, kito duk kecek lah ni adalah salah satu bade untuk kijo agamo, wi pahame agamo kepado masyarakat. Untuk kito nok jago masyarakat kito ditipu oleh Yahudi, dikenak oleh ore buke ore Isle lah. Ore kafir, ore pasal mano sekali duk tipu-tipu kito tu. Baik tipu sebab kato saat ni di segi makene, minume. Dah, di minume pun Allah, wak lah ni. Di segi maka. Mah di segi pakaie. Dah. Pakaie kalu tengok, kalu kok masyarakat kapung ini, tak ado napok mano. Kalu kito tengok tepak-tepak perjalane, tepak pelacur. Allah. Tok bezo, tok leh kato hok mano Isle, mano tak tahu, ha, tu nok beno apo. Jadi lamo kelamoe, jadi habih, jadi biaso, itulah kijoe kito. Kijoe kito untuk nok jago masyarakat. Ha, bilo lagi kito nok bedang masyarakat, nok bedang denge apo lah ni? InsyaAllah. Denge mahalai udaro ni lah ni. Sayo tok namo mahalai udaro doh radio ni. Nah, มหาวิทยาลัยอากาศ มหาวิทยาลัยทางอากาศ Kalu panggil มหาวิทยาลัยคลื่นความถี่ Ha, buleh jugo. Nah, keno jadi satu mahalai doh radio kito ni. Ha, untuk dapak ilmu, kato ore-ore kapung nok gi ngaji mano? Nah, ngaji masuk mahalai tah di biaso ni tak leh doh. Tak leh doh. Keno ngaji mahalai radio ni. Supo cuang Covid baru ni. Nok gi ngaji sejik tak ado telingo. Tak leh doh, tak leh. Doh, supo tok ayoh kito tene duk ngaji nge radio ni. Nah, untuk nok perubak hati, nok perubak penyakik, yo, nok perubak penyakik nge radio jugo. Yo, kade-kade pun ayoh kito duk royak, awak tino yo, isteri yo duk royak. Hari mano hok Ta'awun tok bunyi, tok itu ado, api mapo. Waso sabuk. Jadi waso supo nok kriak, tok kriak. Kriak. Ha, tu nok mano tu, apo ni, hati. Kito buleh perubak hati masyarakat. Radio buleh perubak hati masyarakat. Apotah lagi apabilo kito buko Quran, duk denga Quran. Ore kapung nok denga YouTube mano? Nah, tak pana buko. Nah. Ha, buko radio ni lah. Nah, denga Quran, duk atah kereto pase. Nah, tengok denga apo ni, denga Quran pase สถานีวิทยุ kito ni, stesen radio kito ni. Nah, itulah untuk nok bersihkan hati, untuk nok bersihkan hati. Apo kalu kito denga Quran banyok-banyok, tambohkan ime. Nah, kito tambohke ime. Kito baco, kito denga, kito baco, apo ni, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Nah, tambohke ime, kito denga, kito baco Qure. Nah, tambohke ime, apo kito lagu bendo-bendo lagu ni kito nok lepah wi สถานี Ta'awun kito duk lagu ni. Yo. Nah, tok leh, tok leh, kito nok tulung adik akok lah. Yo. Kito nok tulung telefon masuk lah. Yo, yang duk denga galik-galik tu, raso terdenga sejaroh galik-galik, jadi lupo nok telefon masuk. Doh, 073-491 221. Sayo raso tu banyok doh duk loning duk sipe nok tido, tapi tok tido lagi. Setengoh tu baru nok mulo atawo sudoh baco Qure, doh lepah maye tarawih takni, atau nok baco Qure buleh sikik belum nok tido. Dan belum nok tido tu, buko radio atau buko โทรศัพท์ tengok tu, temu nge kito. Yo. Doh temu nge kito doh tu, wak kebaike untuk kito nok sedekoh dulu. Insya-Allah belum nok tido, hok tu lah lebih molek, lebih paling baik sekali. Yo, yo. Doh 073-491 221. Doh, jange wi senyak sunyi lagu ni. Yo. Doh, kito tigo ore ni, raso tu kalu senyak lagu ni, kito raso tu ado ore duk denga kito ke dok. Yo. Doh, tapi kalu misal ado talian masuk, kito buleh tahu tu, oh, ado ni demo duk denga weh. Yo. Ore duk samo kito lagi, doh, ore duk menunggu-menunggu lagi male ni untuk kito nok gi bersamo, doh, tulung-menulung radio Ta'awun, Ta'awun Radio, doh. Yo. Ta'awun TV dan Ta'awun Radio sini. Insya-Allah, buleh lagi adik kakok deh, yang mano adik kakok tek me duk beraso-beraso, adik kakok lah sebagai ore panggil นายทุน hok besa lah. Yo. Sebab yo kito takdok นายทุน. Takdok นายทุน adik kakok. Radio kito takdok นายทุน. Tok semace denge kito stesen mano-mano tu, stesen radio, stesen TV mano-mano tu, yo ado. Ado tue besa panggil. Tue besa, ado bos. Bos yai ado, apo panggil, ado ผู้ถือหุ้นใหญ่ ผู้ถือหุ้นใหญ่. Tapi kito ni adik kakok, tak apo, tek me luak sapo, kalu demo ado ถือหุ้น besa pun, kito ado ore kapung duduk pakat duduk itu, kito lebih besa daripado tu lagi. Allah. Habih tu tek me adik kakok doh, tek me sapo banggo lah. Walaupun sekuk, walaupun samah hok adik kakok bagi tu, ingat kato, buke itu dok. Baso ado มีมูลค่าทางจิตใจ Yo, yo. Ado sekuk samah tu. Mak kito, supo kalu misal kato kalu ado mano-mano syarikat, mano-mano บริษัท kato gini, tek me wi Ta'awun, tek me ngaja dale Ta'awun, lepah tu masalah gapo-gapo yo caro belako. Tek me pun raso dok itu jugo. Tok selero jugo. Tok selero jugo. Tapi kito hok lebih ado มูลค่าทางจิตใจ ni, yo dari segi hok kito duk wi sekuk samah tu, kito baso apo ado มีมูลค่า. Yo. Satu pun adik kakok, tek me misal kato takdir kato, yo adik kakok kato tu takdok duit lah, tek me terik ni, nanti terik rape. Misal kato kito dok cukup nge jumlah kito nok gi 63,000 sebule, 33,000 sebule, adik kakok. Tok ke tek me nok senyak radio. Yo. Keno gi. Kalu keno ngakok pun keno ngakok. Ngakok. Tapi tek me adik kakok, tek me yakin kato adik kakok tok lok wi tek me ngakok. Heret dado weh, heret dado. Heret dado tapi tok lok, tok lok, tok lok. Itu insya-Allah Taala adik kakok deh. Kerano kito mitok 10 hari ni ni. Yo. Awal Ramadan 10 hari ni ni untuk kito nok wi, sebab tu adik kakok tok guru kito tu, tek mo po tek me duk royak kato ustaz kito, tok guru kito duk mari ngaja radio. Walaupun yo takdok mitok adik kakok, tapi tek me ni jadi tok gamok adik kakok deh, mugo yo duk mari jauh-jauh, kito raso po keno mikir wi. Keno mikir. Tu pun adik kakok. Yo. Sebule-sebule tu kito buleh wi tok lebih pado 500 kok. Allah Akbar. Yo pun denge hati sungguh. Takdok duk royak kato gano sikik. Yo, yo, takdok kato apo, takdok memang. Lepah tu buke makno kato bo kito wi 500 minggu depe tok mari. Dok mari pun tulung. Allah. Mari, alhamdulillah. Yo, assalamualaikum. Yo, yo, daripado mano ayoh kito ni? Weh? Jambu, Jambu. Jambu. Ha, beloh kito. Ha. Alhamdulillah. Yo, ha, beloh nok royak apo? Sayo tanyo. Raso rusen raso. Raso rusen. Raso ไม่สบายใจ Raso patut nok show lah. Yo, yo. Ha, tak, dia boleh. Yo, yo, yo. So, supayo sayo sebab apo nok show ni. Show ni sayo duk wak doh lah. Yo. Dari segi bantu Ta'awun tu lah. Yo. Sayo duk wak. Nak tahu doh rumah bui. Banyak bule sayo bui. Bui. Ya. Sayo, bagi sayo ni, sayo ingat กองทุน วันละบาท. Ya, ya. วันละบาท. 30 hari, ya, 30 ko. Sayo nak tu lah. Lepas tu, sayo tadi buleh kebaik sekuk sehari sekuk. Sekuk tu buleh kebaik sokmo. Nak nanti sekuk, sekuk, sekuk. Nak sekuk sehari. Lepas tu sayo ingat tak sebenar tengok sayo nak buat ni. Satu tahun 30 kok. Dah. 30 kok sebule. Ya, ya. Lepas tu sayo ado isteri, ado pok, ado ayoh, ado umi, ya, ado tok tuo, ado tok tuo duo ore. Ya. Ya. Isteri sayo. Ya. Lepas tu, sayo ingat adik, sayo beradik, kakok. Jadi, lo ni sayo duk wi tiap-tiap bule tu dio ado, ha, 7 hun. Kalu 7 hun, 200 lebih. 210 kok sebule. Ha, kok mari waktu itu, ha, banyak pado tu. Nah, ha, supayo kalu sampai tu sayo tu, kalu kok kito pakak apo, ha, rumoh, buleh pulo, kalu kito buleh buat tak 1000 hun. Ya. 1000 hun. 1000 hun tu kalu sebule tu kito nak buleh 30,000. Ya. Sayo raso buleh 30,000. Tapi kalu cukup sehari tu raso tak berat sangat, raso tak berat. Tak berat, tak berat. Ha, yo tak berat lah. Tapi kito, yo bendo berat. Kalu kito pikul sore, yo berat. Berat. Pikul duo ore, ha, ya, ya. Yo, ya. Tigo ore, korek ni. Ya. Lepas tu kito raso, tapi tu sayo mikir tak nak wak lain tu. Tapi tu sayo nak show ni. Ya. Kito takmir masjid, ore kito takmir masjid ni. Oh, kebaike ni bakpo tak ado sapa kepado makmum. Oh, mari kito hari ni, kito nak cakap tentang, kito nak wak khair untuk hari sayo. Ya. Nak wi ihsan wali tu. Ya. Sebab bendo ni kalu kito tak wak, alah, siap makno pasal kito tak lah hormat tu kan. Ya. Kalu takmir tak wak, makno kato kito nak tak rahmat tu kan. Sebab kito ni duk nyapai ugamo ni, makno kato kito duk sebar rahmat, kama arsalna rahmatan lil alamin. Allah, ya. Putus Allah tu tak ado rahmat. Ya. Ha, sebab kito tengah mikir, dah apabilo dale masyarakat tak ado ore duk mari lare, tak mari royak apo. Bendo ni keno, bendo ni tak keno, mari tak mari ajar, weh, lebih mikir ni, tak yang di dalam masyarakat. Kalu kito ore kampung tu, kito keno pakat-pakat mikir. Ya. Umat Islam semuo pakat mikir. Lepas kito mikir, apabilo ado bendo tak molek, tak ado dio duk royak, tak lare apo. Habis rahmat, makno kato, kito nanti masuk. Kito nak lagu tu ko. Masyarakat kito keno mikir, kito nak lagu tu. Balik ore berime pun supo. Cuma kito pun ni duk seru, wa ta'awanu birri wat taqwa, duk seru nak buat kebaike ni. Nak mari ni, mari buat bendo ni. Sayo raso, sayo buat, duk royak apo sedaro, ukhuwah raso sayo, banyak ore sayo duk royak, tak sedar duk royak, sayo raso, tak raso tak keno, bendo ni, bendo hidup umat. Kalu tahun nak untuk ilmu, nak ikut sore sayo raso. Ya. Sayo tak boleh terimo, sayo raso nyanyi untuk ilmu, raso, dio raso hidup sayo. Allah. Allah, Allah. Ya, ya. Habis tu, lepas tu sayo show lah, ya, mudah pun. Ya. Bagi ore-ore yang berime, bangun tengoh male tu, nak infak tu, dio mudah sangat. Nah. Kalu kito nak infak, kito bawa ni selalu, banyak. Ya. Infak ni selalu, nah. Ya. Tapi sayo nak suruh buat kito semuo lah. Oh, yang ni, tu, ni sikit-sikit sajo. Kalu kito tak lebih, baik ni kito tahu dale, kito nak wi 3,000. Ha, tu, ya, dale setahun, kito wi 6 bule. Setahun. Ya. 10 bule, kito wi 6 bule, 300 bule, 300 bule. Ha, buleh 3,000, 10 bule. Makno kato kito wi sokmo. Ya. Supo ngok ผู้สนับสนุนรายการ supo gapo Maju Jaya. Ore kampung ธรรมดา, tak keno โฆษณา pun tu, itu hal. Itu makno kato kito ni, yo, supo. Bagi sayo tu, kito duk wak บ้านมั่นคง บ้านมั่นคง lebih pado มั่นคง hok dale dunio ni. Yo. Allah. บ้านมั่นคง. Allah. Lebih pado tu lagi. Allah. บ้านมั่นคง, kito tok wi, kito niat ngan Tuhe, buat kito ngan Tuhe, Tuhe tahu kito buat ni untuk apo. Oh, aku kan, aku tengok tu, duk wak บ้านมั่นคง, duk wak บ้านมั่นคง. Aku nok wak, ya Allah, บ้านมั่นคง di alam syurgo, ya Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Allah. Tuhe, yo buleh buat, yo buleh tengok denge hati ikhlas kito ni, yo buleh tengok. Dalam syurgo. Cukup kito wak tu denge semangat tu, Allah Akbar. Sebab itu sayo syok. Kalu syurgo ni sapa tu, ime masjid-masjid, mintoklah ko kito zakat. Yo. Mintoklah sampai kebaike ni kepado makmum-makmum kito. Yo. Dan Nabi kato, oh, ore buat pagi tu dio tanyo apo ni, dak denga, dak boleh. Dak buat, aku ni kok buat bakti, dak boleh. Dak boleh, ore tu panggil, oh, dak. Mari, mari. Mari kito pakai sokong, mari kito buat kebaike, ya. Insya-Allah. Yo. Waktu sampai tu sayo raso nok sampai kepado tok ime, tok ime semuo. Sayo raso senyap, raso ini. Raso tok penuh. Wi, raso kesi. Nah, kalu tok ime, ime buat manok, aku dak manok, ya, ado, ime dio dak manok, ya. Yo. Aku kalu ore-ore, yo, tu manok, alo. Age, begitu. Allah, tak apo, tak apo, insya-Allah, insya-Allah. Insya-Allah. Yo. Sayo, itulah sayo. Yo. Yo. Yo, setuju, sayo itu, mari kito semak ngan sini. Yo. Sayo nok wak กองทุน itu, กองทรัพย์วรบาท untuk bino tu, royak sini. Oh, lalu kito boleh 1000 หุ้น, satu หุ้น. Bagi sayo ni, sayo tok wi, insya-Allah tok wi. Nah, insya-Allah, kalu Tuhe wi banyok lagi, insya-Allah ini. Yo. Insya-Allah. Nah, insya-Allah, nah, insya-Allah. Yo. Supayo sayo nok royak ini, ini tok jale sore. Insya-Allah, insya-Allah, insya-Allah. Nah, nah, insya-Allah. Kalu Tuhe wi kekuate bagi sayo lagi. Yo. Segalo kekuate, insya-Allah, kito pakai. Nah, wa ta'awanu birri wat taqwa. Allah. Insya-Allah. Yo. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sayo nok doa satu bagi hari ni sayo duk dah. Yo. Yo, yo. Yo, alhamdulillah. Yo. Yo, barakallah. Sayo kato tu, silap dan salah, sayo maaf dah. Yo. Yo. Kalu silap dan salah, sayo minta maaf. Insya-Allah. Terimo kasih. Benar ialah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, berilah kekuatan pada Cik Ime dan, insya-Allah, dan Baitu. Yo. Yo, yo, jazakallah. Semua lah. Yo. Amin, amin, amin. Insya-Allah, tolonglah. Amin. Ya Allah. Kamu saja nak. Amin. Tolonglah, ya Allah, untuk kami ni. Amin. Insya-Allah. Amin. Rahmat kamu saja, ya Allah. Amin. Insya-Allah. Amin, amin. Ya. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya, alhamdulillah. Jazakallah khairan jaza. Ya, alhamdulillah. Terima kasih. Ya. Jadi supo ngan tambah bateri semula ni. Ya. Ya. Denge beloh kito ni, insya-Allah, ya. Pak Muzur. Ya. Kito Tok Ime lah, insya-Allah Taala, puaso male ni sebagai kito itu. Nanti kalu lepah pado poso adik kakok deh, kito cade-cade, kito mikir sekali lagi, Pak Muzur. Insya-Allah. Nah, kito wi hidup lah. Sebab lo ni adik kakok deh, Tok Ime nok royak-royak kepado adik kakok, sungguh-sungguh kalu supo denge beloh kito sendo tu, kalu buleh 30,000, ya, sebule tu, kito enggo-enggo sikit lah. Ya. 30,000, kalu adik kakok dermo 30,000 sebule tu. Tapi lo ni lah. Wi dermo tu wi tetap tiap-tiap bule. Tetap, anggota tetap. Tapi Tok Ime duduk denge ทีมงาน duk wak สรุปรายรับรายจ่าย tu. Ya. Kok sebule-sebule tu kito tok lebih daripado 22,000 sebule. Ya. Tok lebih pado tu. Kalu 22,000, makno kato kito, nah, palo duk atah, kaki duk bawoh, duk hayung. Duk hayung kaki. Ya. Tapi tak apo, insya-Allah Taala adik kakok kito duk puaso. Ya. Ya Allah bersamo ngan kito. Allah Taala yo tok lok lah. Nah, kerano sebab supo tese tahu ni adik kakok. Bilo maso kito pade dio, ya, ya. Bilo maso kito pade dio ni, yo tok lebih pado 24 je, ado ore hok nok ambik lalu doh. Nah, itu nok ambik lalu doh. Ya. คลื่น Sebab yo คลื่น ni, nah, maso Tok Ime wak mulo-mulo, Pak Muzur. Ya. Ya. Maso mulo-mulo tu, yo kiro di 300. Disamah. Samah ni makno kato, ทุ่น tu คลื่น dio. 0.50. Lepah tu, daripado 100.50, baru mari 100.1. 101. 100.1. 101.0. Ha, dio samah. Lepah tu bawah belake-belake ni stesen yo banyok. Lo ni lekak .25. .25. Kupe. Oh, sekupe lo ni. Habih tu bo kito tak rok, misal kato, bo beloh kito kalu Tek Ime wak jadi manok, misal kato, wak jadi manok itu tu, tak lebih pado 24 je. Ado ore ambik lalu tu. Lepah tu, bo ore ambik tu, kito nok tuka jadi Ta'awun mulo tak leh lah. Tak leh lah, tak leh lah. Lepah tu demo ambik tu, demo kalu ore peseng Tek Ime ko, peseng Tok Guru ko, mano-mano tak apo, yo buleh duduk jadi. Kalu jadi peseng puok Che Guevara, peseng-peseng tu, nanti kito denga. Sampai tu adik kakok supo Tek Ime. Peseng Pak Barike tu, Pak Barike tu. Habih tu peminat kito yo tu, Tek Ime. Yo gi Hatyai. Yo. Lepah tu yo คลื่น 100.5 ni ado jugo. Ado, ado, ado. Sayo raso yo gi sapa Hatyai, yo buko 100.5, yo tu Tek Ime, Tek Ime. Keno pasal lagu. Keno pasal lagu Tek Ime tahu. Oh. Kecek tai. Kecek tai. Kan pasal lagu kato demo duk mano? Duk Hatyai. Oh, hok Hatyai tu buke tahu. Tahu. Yo. Habih tu adik kakok Tek Ime lah, beraso po mujur deh. Kito dale tigo wilayoh ni lah terutamonyo. Waktu kito bawok kereto, Tek Ime lah, Tek Ime di antaro Tek Ime yo, Tek Ime tok suko adik kakok bawok kereto, tak dok bunyi soro gapo, itu jadi galik. Yo. Kito bawok naik kereto, pak, kito keno buko gapo-gapo. Buko Quran ko buko gapo tu. Jadi, bo kito duduk dale atah kereto tu, kalo kito nok tuju ke Hatyai tu. Yo. Bo lepah pado kat-kat nok sapa Hatyai tu, kito nok denga bare-bare molek tak leh lah. Denga, keno denga peseng bare nu, kalu tamboh-tamboh gi naik kok sapa Bakok nu. Bo sapa mari kok kawase tigo wilayoh kito, mari kok Jala, mari kok Naro, mari Tani, ado-ado jugolah. Peseng buleh kito denga ngaja kok babo ngaja, ustaz ngaja Quran, jare-jare sekali sekalo tu. Jadi alhamdulillah adik kakok deh. Jadi kalu nok kiro kato okak kito nok buleh masuk syurgo denga kito buleh denga bare molek ni adik kakok ado doh lah. Yo. Betul adik kakok, sekare lo ni baru kito ado 123,700 kok adik kakok. Tek Ime, Tek Ime nok mitok hok beloh kito tadi sikit deh. Raso terimo kasih lah ke beloh tu denga buko apo ni caro. Yo. Caro kalu kito buko เป็นหุ้น เป็นทุน เป็นกองทุน apo tu hok วันละ บาท untuk Ta'awun neh. แนวคิด ni doh come แนวคิด ni neh. Yo. Caro ni lah caro sangat come sekali. Lepah tu cumo yo tak dok payoh. Kito cari ore sehati denga kito. Yo. Neh, sebab beloh dok buat tu, neh, beloh dok buat doh. Neh. Lalu kito buleh apo ni sebar, sebab beloh dok senda ni sebar kepado masjid mano. Wi ado satu กองทุน วันละ บาท untuk Ta'awun. Neh. Come, neh, buleh kito di mano sajo tepak adik kakok kito raso buleh jale, kito jale. Neh, kito jale ambik รูปแบบ, ambik caro hok beloh seno sakni neh. Kito cari banyok-banyok jale. Neh, banyok-banyok jale tu lah buatlah. Ataupun di masjid mano-mano ado raso kemudahe, male ni kito ประกาศ, ha, untuk male ni weh. Untuk male ni kito wi ko Ta'awun weh. Ha. Sedekoh khairat male ni, dah duit khairat male ni untuk Ta'awun. Ha, esok untuk apo pulok kito buat satu job, satu เรื่อง ไป. Nah, untuk nok galakkan ore kito tu, ore tahu Ta'awun pun ado perlu jugo. Ado ความสำคัญ kelebihe dio jugo. Dale kito nok wi pertolonge di atah sumbange apo ni, duit pitih untuk nok belanjo Ta'awun, kelebihe yo gapo, satu, duo, tigo, ado kelebihe yo. Dan demikie jugo kelebihe hok lain, hok kito ado wakaf lain pun ado jugo kelebihe satu, duo, tigo. Nah, kito pentingnyo kito sebar. Kito wi ore tahu. Nah, kito wi ore tahu. Makno tu, kito adolah satu peluwe ni kito buko โอกาส wi demo. Nah, yo, kalu kito tak kecek, nah, kalu kito tak royak, kalu kito tak buat, saudaro kito nok buat kebaike di jale mano? Nah, di jale mano? Tak dok jale doh. Nah, kalu kito tak dok buat lagu ni. Nah, oleh tu, marilah. Ni adolah jale yang bersih. Jale yang bersih, jale yang untuk kito nok baiki masyarakat. Jale yang kito nok wi pahe, nok wi masyarakat pahe agamo, pahe Isle, pahe caro hidup, pahe caro mikir. Nah, inilah jale kito. Nah, marilah kito apo ni, gi bersamo. Kito pergi bersamo, kito gi bersamo dengan Radio Taawun Radio dan Taawun TV. Buleh adik-adik kakok, buleh lagi telefon masuk lagi, kito ado maso lagi. Nyok mano lagi? 5 minit lagi. 5 minit lagi doh. Kito wak maso tu ialah bab cep tu. Yo. Buleh 10 minit lagi, insya-Allah. Habih tu yo sebenarnyo, Chan Zunaidi, yo. Mek wak tu hok ghazwah tu, pere Badar, yo, pere Bani Qainuqa, pere Uhud, apo tu ni tujuannyo. Asal mulo ni kito mikir nok wi jadi sapo dio nok semak wi jadi ashabul Badar tu. Yo. Kito tok target 300 ore satu-satu peperange. Wi jadi sapo dio nok jadi ahli Badar. Ahli Badar. Ahli Badar. Ahli Badar 300 ore. Ahli Bani Qainuqa 300 ore. Yo. Ahli Uhud 300 ore. 300, 300 ore, makno kato dale 12 peperange ni makno kato dale sekitar 3,600 ore. Yo. 3,600 ore ni, 3,600 ore ni. Nah, 3,600 ore, kalu sebule-sebule, kito ata mari tulung ko Taawun 30 ore tu mace mano? Yo. Makno kato buleh lah ko lebih kure tu. Yo. 300 ore. Lepah tu insya-Allah Taala adik kakok asal mulo tim ngan kito cede tu, cede lagu tu lah. Yo. Sapo dio nok jadi. Kalu kito nok duo peperange pun buleh. Tigo peperange pun tak apo. Buleh. Nok jadi ahli Badar. Ha, kito nok ahli Badar, ahli Uhud, ahli Bani apo tu? Ahli Hudaibiyah misal kato. Yo. Yo, ado sejaroh lah, Tek Mi nok royak lah pado kito lepah sagi. Yo. Ha, asal mulo tu. Tapi tu tak apolah adik kakok doh. Nanti kito lepah pado poso ni, kito mikir bersamo. Yo, satu peperange ni makno kato satu kelum. Yo. Ha, satu kelum. Ha, kelum Badar, kelum Qainuqa, kelum Bani Qainuqa, kelum apo tu, ahli tu, yo kito bagi-bagi, insya-Allah lah, Tek Mi wak sepo. Yo. Nah, sapalah tujue hok kito nok tu, nah, supayo wi Taawun kito ni buleh. Yo. Nah, sebab yo kito duk mikir ni adik kakok, walaupun kito sekare lo ni duduk bawoh masjid deh, duduk bawoh masjid. Tapi insya-Allah Taala deh, kalu Allah Taala bagi peluwe ni, kito akan buat bangun ni untuk khoh, untuk yo lalu, untuk stesen radio lalu deh. Jadi napok standard, napok apo ni, lo ni. Yo. Tetamu mari kito nok masuk duduk tak leh. Tak leh. Sebab yo bilik sepit. Duduk tigo ore ni pun, wak sepo nok kuik pun tak leh. Yo. Habih lah, sepit lah. Tapi insya-Allah Taala, tapi kalu Allah Taala izin, bangun ni Taawun kito ni pun duduk dale kawase masjid jugo. Yo. Yo. Insya-Allah lah, adik kakok, hok ni ni, kalu takdir kato Tek Mi tok target-target tu, kalu sapa 20 tahun, insya-Allah Taala ado kemungkine, ado keputuse untuk kito nok wak bangun ni untuk Taawun khoh lalu tu. Nah, Taawun khoh. Sebab apo? Ha? Yo, comel. Buleh, insya-Allah. Yo, insya-Allah. Tak payoh. Nah, tak payoh kalu kito, apo ni, jale denge bena. Ha, caro jale kito, kito jale denge ชัดเจน, yo. Nah. Untuk bendo kito nok buat, nah, bendo tu adolah diterimo oleh masyarakat. Tak payoh. Tak payoh, insya-Allah. Nah, Mak Mazu. Yo. สรุป bahaso Siye, adik kakok kito duk jauh ni. โย โย ครับ ก็ตามที่เราได้รับสายนะครับ จากพี่น้องนะครับ จากยะหริ่งหนึ่งท่านเมื่อกี้นะครับ แบล็อกของเราได้เสนอเรื่องเกี่ยวกับการที่จะทำยังไงให้มีผู้ที่บริจาคเป็นประจำ อาจจะเป็นลักษณะของการบริจาคเป็นรายเดือนนะครับ แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นกองทุนอย่างที่แบล็อกเราได้เสนอ คือกองทุนวันละบาทนะครับ เดือนหนึ่ง 30 บาทนะครับ ซึ่งถ้าพี่น้องได้บริจาคอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในรอบปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะได้คนหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 300 บาทนะครับ หรือถ้ามีกำลังมากกว่านั้นนะครับ เดือนละ 100 บาทในแต่ละคน ตามที่อิหม่ามได้บอกเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราอยากจะให้มีเป็นสมาชิกนะครับ ของ เขาเรียกอะไรนะ ของกลุ่มที่ตามที่เราได้ตั้งชื่อไว้นะครับ ว่าสงครามบาดัรนะครับ มี เขาเรียกว่าอะฮาลีของสงครามบาดัรเนี่ย สัก 300 คน แต่ละสงครามที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ มีสมาชิกหรือว่ามีผู้ร่วมเนี่ยนะครับ สัก 300 คนในแต่ละครั้งในแต่ละเหตุการณ์เนี่ย เราจะได้รวมๆ ประมาณ 3,600 คนนะครับ ซึ่ง 3,600 คนเนี่ย ขอแค่คนละ 100 บาทต่อเดือนนะครับ เราจะได้หลักหมื่น หลักแสนนะครับ หลักแสนต่อเดือนเลยนะครับ อินชาอัลลอฮฺตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะทำให้ตะอาวุนนะครับ สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา อิหม่ามก็ได้ให้คำมั่นสัญญานะครับ อินชาอัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์ทรงประสงค์ หลังจากรอมฎอนนี้นะครับ เราคงจะได้มีการพูดคุยกันในรูปแบบต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการที่อิหม่ามได้มีแผนนะครับ อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา ว่าเราอาจจะขยับขยายนะครับ อาจจะมีอาคารของสถานีโดยเฉพาะขึ้นมาในบริเวณมัสยิดอัตตะอาวุนบางปูนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีความคล่องตัว มีความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายในเรื่องของสถานีในส่วนของการทำงานนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเป็นสถานที่ที่จะผลิตนะครับ รายการต่างๆ รวมไปถึงการที่จะรองรับผู้คนที่จะมานะครับ เยี่ยมเยียนนะครับ แขกที่จะมาดูงานก็ดี หรือจะมาพูดคุยให้คำปรึกษานะครับ อะไรต่างๆ ก็ดีนี่ ถ้าเรามีอาคารที่เฉพาะเจาะจงสำหรับสถานีของเรา อินชาอัลลอฮ์ตะอาลา ในอนาคตช่วยกันขอดุอานะครับ แล้วก็ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ สำคัญที่สุดตอนนี้นะครับ พี่น้องยังมีเวลานะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ 073-491-221 พี่น้องสามารถที่จะโทรเข้ามานะครับ ที่จะบริจาคได้ โทรมาก่อนบริจาคพรุ่งนี้ก็ได้ บริจาคภายในเดือนรอมฎอนก็ได้นะครับ จะให้ตอนสิ้นเดือนก็ได้ อินชาอัลลอฮ์ ตะอาลานะครับ ตอนนี้ยอดที่เราได้อยู่ตอนนี้ 123,700 บาทนะครับ เรายังต้องการอีกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราตั้งว่าใน 1 เดือนเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายนะครับ ต่างๆ เนี่ยนะครับ จะไม่ให้เกิน 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาทต่อเดือน อินชาอัลลอฮ์ ตะอาลา ถ้ายอดโดยรวมทั้งปีเราก็ใช้อยู่ประมาณ 700,000 บาทนะอิหม่ามนะ ก็อยากจะให้พี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนละเล็กคนละน้อย ช่วยกันบอกต่อ ช่วยกันแชร์นะครับ ความดีตรงนี้นะครับ เพราะถือว่าการทำความดีในเดือนรอมฎอนนะครับ ด้วยการบริจาคนั้นนะครับ อินชาอัลลอฮ์ ตะอาลา อัลลอฮ์ ตะอาลาจะประทานผลบุญนะครับ อย่างมากมายนะครับ เป็นทวีคูณนะครับ ก็ 073-491-221 ครับ Yo, male ning bomo zure kito nak cukup 2 bule lah, 2 bule. Insya-Allah. Nah, ado lagi kito kalu 2 bule ni makno kato 126,000. Oh, 26,000. Ha, ado lagi dari sekitar 2,300 lagi. Insya-Allah, 2,300, insya-Allah. Nah, insya-Allah belum pado kito nok tutup ni adik kakok, yo, meme nok tunggu talie pado adik kakok, buleh 2,300 lagi. Insya-Allah. Nah, untuk kito nok tutup talie dan kito nok habih reka male ni, nah, lepah tu kito nok sambung pulok pado esok hari, insya-Allah taala, adik kakok deh. Sayo, yo, dok pehe tu, yo, dok ช่วงอุ่นเครื่อง lagi tu, ime ni. Sayo raso tu male esok, male luso, male pun kho-kho itulah lah. Dah kho gerak tu, insya-Allah taala, dah bagi kito buleh dengar, buleh tahu gapo banyok, dah kito dok kecek dok gapo ni. Insya-Allah taala deh, male ni deh dale sekitar 2,300. Ha, talie mano nok masuk mari untuk nok pakak-pakak deh, bagilah deh, 2,300 tu. Ha, mano nok wi tara mano, wi cukup 2,300 dale sekitar 5 minit ni, insya-Allah. Talie masuk dah. Ya, buleh, insya-Allah. 073-491-221. Dah talipong royak, talie royak dulu tak apo, lepah tu kau โอน belake pun tak apo. Dah, nok โอน pah rayo pun tak apo. Tak apo. Dah, tapi mano tahu wi ako, wi jumlah dulu untuk kito nok buleh tahu lah atau insya-Allah ado saudaro kito sanggup dah nok wi sini. Ha, dale male ni Tok Ime dah duk nanti lagi, lepah tu duk harap pe kato 2,300 kok lagi untuk kito nok cukup belanjo untuk kito nok guno dale kito wak raikan taun semuo tu, ค่าใช้จ่าย semuo dale maso 2 bule dah. Lo-lo ni 123,700. Kito nok 2 bule kito nok guno 102,600 dah. 26,000. 26,000. 126,000. Dah. Makno talo ni kito tinggal lagi 2,300 kok sahajo. Insya-Allah. Insya-Allah taala. Dah, 073-491-221. Ya, silakan, silakan, ya. Bagai talie terakhir lah, kalu ado kato duo talie ko tigo talie pun tak ado gapo ni, ya. Bab ni pun yo, kalu kito nati tunggu jariah atau sedekah jariah nati kok sejik sajo adik kakok, yo tak cukup jugo kito jadi jariah hok peseng ata ilmu, ata gi pado mano-mano rumoh tu, yo satu jariah jugo adik kakok dah, insya-Allah taala. Yo, Tek Me pado mulo, pado asalnyo duk wak sapo, kito buko stesen radio lah, sebab Tek Me buko radio ni tak dok mikir kato nok cari duit mano dok. Yo. Nah, tak dok mikir kato, sebab pado mulo-mulo tu kito buko radio pun kito berute duit demo 150,000. Berute duit demo dulu mari. Lepah tu tak dok mikir kato nok ambik duit mano, nok itu, tak dok mikir apo tu, tu mikir kato nok wak lagu mano, wi soro Quran buleh dengar. Yo. Buleh dengar dale udaro, pado mikir pado awal-awal tu lah. Yo. Lepah tu alhamdulillah. Jadi nasib baik jugoklah bagi adik kakok kito buleh dengar soro Quran ni dale udaro tu. Jadi nasib baik adik kakok, alhamdulillah. Pah nok royak kato 150,000 hok kito ute mulo-mulo tu untuk alat-alat lah, Tek Me deh. Tak dok kiro-kiro. Maso tu 150,000 tu untuk kito nok beli enjin. Ah, itulah alat-alat nok pakai dale radio ni lah. Tak dok kiro-kiro go gapo ni, go ค่าแรง atau gapo lagi. Tak dok, tak dok lagi. Tak dok lagi. Sebab kito denge ikhlah hati. Deh, denge nok sepatut Mek dok royak lah, nok wi wak gano, wi soro tu buleh dengar dale radio. Allahu Akbar. Deh, 073 491 221. Deh, talian yang terakhir. Yo. Deh, nok satu talian, duo, tigo talian pun buleh. Yo. Deh, kito nok lagi 2,300 kok, insya-Allah. Kito maso sekare, yo, pukul 11.37 minit. 3 minit lagi lah. 3 minit lagi, insya-Allah. Jadi, sapo ado lah, sapo-sapo dio nok tulung tutup-tutup ni. Kalu tak tutup pun, insya-Allah. Yo. Yo. Tak tutup pun, Tek Me pun duk paje mato gini, adik kakok deh. Nah, duk paje. Setagi kito nok keno bangun pulok tu, make sahur. Nah, yo, insya-Allah. Bangun sahur pulok adik kakok. Allahu Akbar. Itu tak apo adik kakok, male-male bule-bule poso ni kito tido tak cukup, tido tak banyok pun, yo sebab tu lah Tek Me duduk perati-perati, bo tido tak cukup tu, bule poso adik kakok deh, Tek Me duk perati nak tahun tu. Jadi tubuh bade kito ni Allah ko kuruh sikit. Seroh sikit. Seroh, seroh sikit. Awak kito tido tak cukup, make pun, make tak cukup ceradoh adik kakok. Nah, make duo peri yo, kito make sehari-sehari tu. Nah, habih tu insya-Allah Taala tak apolah kalu kito turun kuruh sikit pun tak dok gapo adik kakok deh. Kito kuruh kerano Allah Taala. Allah. Nah, kito poso. Yo. Allah Taala menyaksi, Allah Taala pun tengok deh. Habih tu insya-Allah kuruh tubuh bade sungguh, tapi ime ni tamboh. Ime tamboh, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Yo. Insya-Allah Taala, yo, 073 491 221. Dah tido belako doh po. Yo. Ime. Ko ado lagi. Yo. Tek Me doa kato lah. Yo, insya-Allah. Yo. Mano kato? Doa katonyo demo duk tido doh. Demo tido doh. Yo, kito nanti buleh seminit lagi adik kakok. Yo. Nanti seminit lagi. Kalu tak sewi 2,300 pun kito wi jadi 124000, tak apo maksud. Yo. Wi jadi ako, sudoh di ako 000 tu. 124000. Nah, tadi 300 lagi. 300 lagi lah. Nah. Ha, 300. 1, 2, 3, 4. Atau nok wi ako jadi molek. Ha, yo ado tali ye. Tak lok adik kakok kito, insya-Allah kito dengar tali ye. Bismillah. Yo, assalamualaikum. Yo. Ha, yo, daripado beloh kito. Yo. Ha? Ha? Nyak no tu, nyak no tu? 300 lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, buleh doh 2 bule. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terimo kasih banyok-banyok. Allah Taala murahkan rezeki, panjangkan umur, minto sihat sepanjang hidup. Amin. Selamat dunio, selamat akhirat, ya Allah, ya Tuhanku. Mintolah wi ayoh kito ni, ya Allah, dapat jupo denge male Lailatul Qadar pado bule Ramadan ini, ya Allah. Amin, ya Rabbal alamin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Alhamdulillah, adik kakok. Alhamdulillah. Tek Me pun tak leh panje jugok adik kakok male ni, minto sekadar ni dulu. Nah, nanti kito jupo pulo esok pado esok hari. Lepah tu male ni, Tek Me dan jugo Bang Muzu dan jugo Aca Zainuddin Nikmat minto undur diri sekadar ni dulu dan jugo tim kito minto tutup denge kito katokan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. สถานีวิทยุอัตตะอาวุนเรดิโอ และตะอาวุนทีวี เรามุ่งหวังที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยความรู้วิชาการควบคู่ศาสนา กว่า 17 ปีกับการอยู่เคียงข้างสังคม ด้วยการสนับสนุนจากพี่น้อง เพื่อให้เราได้ดำเนินงานต่อไป หนึ่งในภ ภารกิจของตะอาวุนทีวีก็คือภารกิจของประชาชาติตัวอย่าง كنتم خير أمة ประชาชาติที่ดีเลิศ أخرجت للناس ที่ถูกส่งมายังโลกนี้เพื่อมนุษยชาติทั้งหลาย كنتم خير أمة นั้น أخرجت للناس ถูกส่งมาให้แก่มนุษยชาติ ไม่ใช่ถูกส่งมาให้แก่มนุษย์ศรัทธาเท่านั้น แต่เราถูกส่งมาให้มนุษย์ทั้งหลาย แปลว่ามวลมนุษย์ทั้งหลายต้องได้รับประโยชน์จาก خير أمة จากประชาชาติที่ดีเลิศอย่างเรา ประชาชาติที่ดีเลิศย่อมต้องมีผลงานมาการันตี ถามว่าผลงานที่มาการันตีประชาชาติที่ดีเลิศคืออะไร นั่นก็คือ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله นี้เป็นเงื่อนไข เป็นผลงานที่ต้องมาการันตีว่าคุณจะเป็นประชาชาติที่ดีเลิศได้หรือไม่ได้ อันแรกก็คือ تأمرون بالمعروف คุณต้องเป็นคนที่คอยเชิญชวนผู้คนไปสู่ความดี และเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือ หนึ่งในสื่อ หนึ่งใน وسائل และช่องทางที่เราจะบอกผู้คนไปสู่ความดีนั้นก็คือสถานี ถึงแม้ว่าเราเริ่มต้นกับคอมพิวเตอร์ตัวเดียว ถึงแม้ว่าเราเริ่มต้นกับกล้องแค่กล้องเดียว วันนี้เรากำลังอยู่ในยุคของการสร้างความเข้มแข็ง วันนี้เรากล้าที่จะบอกว่าเราคือหนึ่งในสื่อของอิสลามที่มีคุณภาพระดับต้นๆ ของประเทศไทย และอินชาอัลลอฮ์ เราจะก้าวต่อไปพร้อมๆ กับการดุอาของท่าน เราจะเดินหน้าไปด้วยกันเพื่อไปสู่ยุคอีกยุคหนึ่งที่เราเรียกว่ายุคของความเป็นเลิศ ปัจจุบันนี้นะครับ สื่อวิทยุและก็โทรทัศน์ สื่ออินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกที่ และก็ตะอาวุนทีวีนั้นก้าวทันเทคโนโลยี ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าคนที่อยู่ในต่างประเทศติดตามสถานีวิทยุตะอาวุนทีวีเป็นอย่างมาก ผมเองก็ได้รับข้อมูลข่าวสารนะฮะ ว่ามีพี่น้องที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะ ได้บริจาคผ่านตะอาวุนทีวี นี่คือสื่อกลางของพี่น้องของเราทั้งในและต่างประเทศ สถานีวิทยุเนี่ยเหมือนกับห้องเรียนขนาดใหญ่ จะมีผู้คนมากมาย ไม่จำกัดพื้นที่ ไม่จำกัดในเรื่องของจำนวนคน สถานีวิทยุก็เหมือนกับเป็นพื้นที่ที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงของอิสลามไปยังทุกภาคส่วน เป็นสถานีที่คอยให้บริการวิชาการศาสนา วิชาการสามัญ และประเด็นปัญหาร่วมสมัย เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่สังคมควรจะได้รับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีวิทยุของชุมชน แต่ก็ได้มีบทบาทในองค์กรต่างๆ ตลอดจนหน่วยงานของภาครัฐ และก็หน่วยงานทางสถาบันมหาวิทยาลัย Pekerjaan atau agenda-agenda radio kita, Radio At-Ta'awun, dia ada tiga agenda. Di antaranya agenda dari segi mempersatukan fikiran dan yang kedua pula dari segi perasaan dan dari segi baiki kedudukan masyarakat dan สังคม. Begitu juga kita dapati dari segi memberikan ilmu pengetahuan kepada สังคม kita atau kepada masyarakat kita. Kerana Ta'awun TV bukan sahaja badan penyebaran berita, bukan sahaja yang menyebar ilmu yang berguna, bukan sahaja badan untuk berdakwah, tetapi Ta'awun TV adalah lidah resmi bagi orang susah, tempat tumpuan bagi orang fakir miskin. Kita boleh lihat Ta'awun TV adalah badan yang mula-mula turun ke padang untuk memberi bantuan kepada masyarakat, kepada mangsa kesusahan, sama dalam tempatan, selatan atas, sapa ke Bangkok, sapa ke luar negara. Ta'awun Radio adalah satu radio, satu mass media yang penting kerana kita merupakan satu mass media untuk ummah, untuk masyarakat umumnya. Allah Ta'ala akan senantiasa menolongkan saudaranya selama mana saudaranya menolongkan akan sama-sama saudara. Ta'awun TV memberikan faedah daripada setiap sudut, setiap medannya, dan di antaranya dapat menjadi satu สื่อกลาง dalam untuk nak membinakan kepada umat, tolongkan kepada umat Islam kita, dan dalam Ta'awun kita ni dapat membuatkan setiap bucu, setiap faedah supaya timbulkan kebaikan kepada umat al-Islam kita. Marilah kita pakat-pakat menjaga radio supaya tidak hilang suara di udara selama-lamanya. Insya Allah, radio hidup panjang masa, suaranya tidak lenyap di udara lagi, insya Allah. พอได้ยินคำว่าจะตั้งสถานีวิทยุ แรกๆ ก็กังวลเรื่องงบประมาณ ค่าใช้จ่ายมันสูง แต่ในตำบลบางปู ตะอาวุนของเรามีความแน่วแน่ตั้งใจ จะทำอย่างไรให้ชาวชุมชนได้รับความดี เพราะฉะนั้นเรามาสร้างความดีพร้อมๆ กัน ก็เลยมีวิทยุชุมชนขึ้นมา Jadi rumoh tu buko tu ambik cari lepah subuh tu lah. Buko hok habih duk ngajar tu lah. Kade-kade ko sapa zohor nung lah buko. Sebab yo ado pedoh belako. Ado hok molek semuo, ado hok manfaat belako. เป็นสถานีที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้ประสบภัย ซึ่งเราสามารถที่จะระดมทุนเพื่อช่วยเหลือสังคมเหล่านั้น เราภูมิใจในการเป็นตะอาวุนทีวี Sedekah ni banyak. เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่าน อยากให้ทีมงานทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ซึ่งกันและกันในทีมงานนะครับ Kito sokong stesen Radio Ta'awun ini, kito seolah kato ajok ore untuk wi denga bendo baik-baik yang keluar daripada stesen Radio Ta'awun ini. Maka gapo yang kito dapat pahala sampai kepada stesen radio ni habih lah. Kalaulah stesen radio ini tak sapa hari kiamat, pahala kita akan sapa. Walaupun pada masa itu kita telah berada di dalam kubur. อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ ให้มาสนับสนุนสื่อคุณภาพเช่นนี้ อย่างน้อยที่สุดก็คือขอดุอาให้สถานีวิทยุอัตตะอาวุน ได้อยู่ต่อไปคู่กับสังคมตลอดไป อินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสสลามุ อะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สถานีวิทยุอัตตาวุนเรดิโอ และตาอาวุนทีวี เราพร้อมที่จะพัฒนาสื่อมีเดียให้ทันสมัยและเท่าทันโลก ด้วยมิติแห่งอิสลาม